Hey, so lero ndinapita makapanga kantchito penapake ndikubwera ndikumupeza ma messages anthu akuti watuluka mutharika nde ife ndanyamata kuti timapanga research nde ndinapanga research kuti ndione akuti watuluka mutharika okay mwamutulutsira kutiko akuti anali pa TV ndemuione narrative kuti mudzazoti narrative akupitirizabe kukupusitsana Malawi. Ndinakaonerano munthu uja watuluka uja video imene anayikayo zithunzi zimene anayikazo abwana inu mumamudziwa Peter Mutharika inu. That is not Peter Mutharika amene timamudziwa ife. Mukupitirizabe kundikwiyitsa ineyo kwakwiyitsa Malawi amene amamudziwa Peter Mutharika. Chifukwa chokuti amene timamudziwa Peter Mutharika afe munthu munamuonetsa uja munthu amene mukulakwa anthu inu. Chimene mukupangacho ndi tchimo lalikulu kwambiri. Mulungu azakulangani koma kukulangani kwake adzakulangani publicly in a humiliation way, because mukupanga drug munthu wakuti panopa mafunika akhale ndi madoctors ake. That is not a person you parade kumambweresa kuma meetings ndi cholinga choti mupange save face. Peter Mutharika anali kuchipatala bwinobwino chimene mwanchotsera kuchipatala kumbweretsa kuti adzangokumana ndi anthu for 4 minutes. Kenako zinazo ndikupanga AI, artificial intelligence, kuti ali anaenda uku anapa. What are you doing? In this day and age, it's the era of technological advancement, artificial intelligence, AI. People have developed this virtual reality where they can create a system for you. You can interact with me while I am in Washington, D.C., when I am in Paris or London or Germany or Bonn or anywhere else or Switzerland. Technology inapita. Peter Mutharika wiki yosei abwere aso kuchipatala akhaso ali kuchipatala ngaliso sana bwerere ndikali ali kuchipatala amene akukuonetsani akukunamizani koma anosinanga Amalawi mafuna kunamizidwa. Ndifake munapitiriza kunamizidwa kuti DPP gulilira lakubaliro lweso mboma. Inu simukuona chimene chikuchitika. Inu mungakhulupirire zimene zija kuti a president amakumana ndi World Bank representative. Okay, anakumana naye for 4 minutes. 4 minutes. Your meeting yoyendesera dziko ingakhale 4 minutes. Kenako kukupatsani zithunzi zakalekale zapa 16th of April zokuti zinapangidwa so publish ndi MBC TV. Tamaganizana Malawi. Musamapange zinthu zokuti kumangofuna kunama basi. Inetu ndikabwera pano. Okay, let me just give you a picture. Ineza ndale ndibe nazo ntchito. Palibe chimene ndingapindule ineyo ndi ndale za Malawi. Koma, that is why ndimatha kuyankhula. Because ndilibe affiliation ndi munthu wina aliyense wandale. And Malawi ngati ineyo titha kupanga thrive in Malawi without anthu andale. I just want to make it clear to people. You will see us thrive in that country without politicians. Simuzarona ife to kukhala ndi kuti did involved in the Amarilis hotel deal contract? Nope. That is why we are able to talk. Ndimayankhula anthu amene ndinayankhulana nawo ine kundiuza kuti president ali kuchipatala kunoko anali kuchipatala konko. Ndinauza kuti tandike tabwera ndi pa video call pa Donald Gordon Hospital anali kumene koko Peter Mutharika. Ngati amusunthira kuchipatala china, but condition yake sinali kuti anganchotse kumene kuja kumbweretsanso ku Malawi ndikumadza yankho. Inuyo anthu anzeru ma doctors inuyo amene mwaona zithunzi zimene akuonetsa za Peter Mutharika, are you telling me that is a man amene
munga musiye kuti azilamulira dziko azithamanga panopa. Are you really serious, people? Can you pena patakhala ndiko serious Malawi? Osamangoti chili chosaka kupusitsani inu mwakhulupirira. Chili chosaka kupusitsani inu mwakhulupirira. Tamamverani kwa alternative voice. Inu yopita Mutharika amene munamuona uja. Ati nkulukuta moyo. Muma mulimbitsa ndi mtima. Ni nkulukuta moyo. Okay. But even nkulukuta moyo has to go back to the hospital. Kuti akakhale bwino. Sali bwino. Ali in this stage 4 cancer. Prostate that advanced to the colon. Akumpanga test for thyroid. Diso lake lina alisili kumagwira bwino. Zambiri mbiri zabwera ife tikuzidziwa zinthuzi. Ndichifake tikuwapempha kuti bwana tatulani kaye pasi udindo tachilani. Pamene kagulu kakubaka kakunoti ayi akhalebe timpitirize tiyambe kumampirisabe anthu amene amuphe Peter Mutharika si Jenansa ya. Nda anthu achina Rosa Fachiwa, achina Rosa Mbiliziwa, achina Gertrudiwa, achina Chisalewa, achina Mwana Mvekawa, achina George Chapondawa. Ndi anthu amene akutulutsa kuchipatala pa mashini kumbweretsa kumbaya ma steroids ndikumagwika kugulu ngati kuti munthu chali bwino. Inu mundimvere ineyo ndimamkonda Peter Mutharika ndimamudziwa. I know the man. Ndakhala naye apa. Iyeyo apa ine apa. Facing azungu. Kumvana naye chichewa. Kuyankhulana. Peter Mutharika ndine tikayankhulana mwina for 30 minutes, an hour. Ndimadziwa zoti nthawi akufunika ka ble watopa. Amatha kungoto Chisa tiyankhulanabe. That's the man I know. Panopa kuti IPM Peter Mutharika tiyankhulane nawo pa phone. Umachita kufira kuti but amupanga capture. Nde inuyo ndineyo malo moti tipange expose gulu limene lampanga capture munthuyo. Akuopa kuti tikapitiriza kukamba zoti Peter Mutharika sali bwino, apite kwa doctor kuti akakhale bwino. Ali ndi family yake, ali ndi ana. Tatiyeni timpempherere munthu uja achire. Tatiyeni timuthandize akhale kuchipatala kuti apeze bwino. Because ana also, they still want their father. Malawi still want their president. Koma gulu lako bali sili alibe nazo ntchito. Akungofuna azingombweretsa kugulu malo moti azikhala kuchipatala. Akungombwere taganizani how much money they are costing the taxpayers money. Kuti antulutse kuchipatala uja ankweze jeti ambweretse ku Malawi aonekere kwa anthu for 4 minutes atengeso jet pakati kwa usiku apite ku South Africa ni 2 hours only abwerereso kuchipatala akamulowetsa so pa machine. You are interrupting medical care yake. You are interrupting doctor ya treatment. You are interrupting his treatment. Sizinthu zofunika kuti tisipanga in this day and age. Nthawi inoyo ni nthawi kuti if you and me can think about what's good for Malawi, let us make sure that the president is okay. Koma kagulu kaka kanyina Rosa maka Rosa because amene akufunitsitsa chimpa udindo ayina George Chaponda alibe ndrama loti angafune kukhala ma president. Ayina Mwana Mvekawa nde akumaba ma 8 million ya maujeni, $8 million za mandana ma transporters association ndi anthu kuti ndi ma petty thieves. Ayina Gertrudiwa they are there to make sure that this governing council works so that apanga advance anawa ajinatadikira. It's all about Malawians. Inuyo sama kufuna niso, inuyo ndi ma supporters jabi. They don't care about you. That's why akukuna mizani kuti president ali bwino because akuopa kuti akango boma aliyense Malawi akangodziwa zoti president Mutharika kudwaladi wadwazikadi. Jenansa atenga boma ndimene akuopa.
nde yes ambweretsa koma tamuoneni, is that real? Thank you for watching Malawi Camera.